Binisto bilang overall champion ang Bicol University sa katatapos pasanaman na State Colleges and Universities Athletic Association o SCUAA Regional Games 2023 na ginibo sa Central Bicol State University of Agriculture kanakaaging Setyembre 4, Sundo 7. Saro sa mga nagpartisipar na atleta si Dayan Principe. Sabi niya, maski silver medalist ang grupo niya sa women's basketball, onraman giraray para sa iya na mairepresentar ang universidad. Sa akin po, ang pagkakaiba lang po, yung experience po, nadadala ko yung pagiging veterano ko po sa liga, doon po. Siyam na darakulang eskwelahan sa bilog na riyon ang nagpatiribayan sa manlain-lain na piglatag na pakawat. Ang co-chairman kan Bicol University Athletic Board na si Karina Lanusa Sales, proud ng God na nasa panibagong pagkakataon, liwat na naman naiuli kan universidad ang kampyonato. I have very good coaches, dedicated coaches, and of course, mga talagang ang players natin they are really looking forward for this SCUAA. Kasi after 2 years ng pandemic, the last 2 years, kami pa rin ang champion, and ngayon, still we are the champion. And 117 gold medals, 54 silver medals, 31 bronze medals o sa kabilugan na 202 na medalya na iuli kan BU. Aminado si Sales na halipot na panahon sa naman ang ginugol nindang oras sa pagpapraktis. Alagad sa ibong kaini, talagang kumpiyansa man sinda sa tibay kan sa indang mga atleta. To balance their academics and their extracurricular. Kaya medyo nagsasarili ang mga players on their availability ng pag-training. Pero before going sa Sibiswa for the actual play, nagkaroon din kami ng 1 week rigid. Pero mali pa rin. Inumaw asin pinasalamatan man kang presidente kan universidad na si Baby Boy Benjamin Nebres ang mga atleta na nasa likod kan nasabing kampyonato. Bicol University ay palagi sumusuporta sa kanilang mga larangan sa sports at ginagawa namin ang lahat para ma-sustain nila ang kanilang galing at talento sa paglalaro sa pamamagitan ng pagpaplano kung paano natin magbibigay ang tamang pangangailangan para sa kanila na naayon naman sa university. Mientras tanto, sa Oktubre 1 hasta 7 gigibuhon sa Tarlac State University ang SCUAA National Competition. Nangunyan ang pigahandaan naman kan mga atleta kan Bicol University. Para sa mga baretang tatak Bicol, Carmelo Balia.